Nebi fat manimeng o aduna. Awasa I on help manin bale Anton der welo. Awasi parta. Awa si anali awa hare kon wani kakabaan si Allah jabing walay kon labi. Awa hare kon wani to. Ako na matata! Wat is het nou met... Wat is er aan doen? Sorry buurvrouw, sorry. Wat sorry? Donder om met je sorry. Het is al de derde keer deze week dat je herrie loopt te maken. Ga je zelf steken, joh. Waku waku. Baba, Awahara anak lali nani ko alang sarawoni. Oh.